Misliš, že prišel polno vrano? Ne, po vrano. Ja. Misliš, da je vrano? Se boji, ne, kako je skočil. Tam se vidi. Horror van. Mateo. Problémás szemben. Hagyd ott, ne! Nem a milyen készíteni. Amit kell, le. Mi cagát tisztán vele? Le, kapja az a grávot. Sápa, le. Se snimam, veš? Evo jo, in je čausno. To je eno dart s šapo. Ajde, ide kako se usto. Ne vem, ali bo to tam malo, ali sem bolj zdrekel, pa ne rešil. Jo je kar mahno, da ne more, ne. Zlamano ima. Aha, ne, ja, hodi. Sem ti pobrala. Neka mala Ven je pobral, granica. ja. Ven je pobral medved, to besedno. Nem eszem, meg az alfinomok olyan. Zdaj se je čisto umaknil, ne? Jelenetünk voljuk. Še čisto stran. Nézzük meg onnan a másik medvét is. Nézd oda, a másik, ott közelekről tudjuk menni. Gyere, ma norma neki.